Peb yug los ua ib tug tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, koj tseem me, koj hais lus dab tsi los yeej tsis muaj kuab. Koj txawm yuav hais luaj li lub ntuj los luag tej saib luaj li tawb quav nyuj. Koj txawm yuav hais luaj li lub ntiaj teb los luag tej saib luaj li lub xuab zeb. Koj txawm yuav hais npaum ub npaum no los yeej tsis muaj nuj nqis. Tiam sis qhov tseem ceeb tiag, cia lub caij nyoog, lub sij hawm, nws mam li los mus qhia rau sawv daws paub xwb ces yus yeej zoo siab kawg nkaus li lawm. Ib hnub laij pes tsawg zaug thiaj li muaj tawm khoom. Koj yog tus niam tsev uas tsis tshua laij no saib kom tag, tej zaum nws yuav pab tau koj ib yam nkaus thiab. Kuv yuav muaj txog ob nqe lus nyob rau hauv qab no. Ib, nej nug rau kuv hais tias niam laus, ib hnub peb yuav nyob saum laij pes tsawg zaug thiaj li muaj tawm khoom? Kuv teb rau nej hais tias, ib hnub koj laij pes tsawg zaug los kav liam, tsuas yog koj muaj sij hawm ces koj kom laij kom tag nrho, xws li cov sij hawm uas Facebook pub rau koj, yog koj muaj sij hawm laij. Ob, yog hais tias koj tsis paub tias koj tsis muaj lub sij hawm kiag hlo li, es koj tsis khoom los nyob rau saum laij, ib hnub koj laij ob zaug, los yog hais tias ib hnub laij ib zaug, los yog hais tias ob hnub laij ib zaug, los yog hais tias ib as thiv koj laij peb zaug, los yog hais tias koj yog tus niam tsev yeej tsis kov txog yeej tsis laij hlo li. Yog koj tsis laij hlo li koj haj yam muaj tsis tawm khoom kiag. Qhov no nws yeej muaj tiag, yog koj tsis kav los nyob rau saum laij. Yog tsis kav los nyob rau saum laij, kav tsij los kiag tej zaum nws yuav pab rau koj ib yam nkaus thiab. Ob nqe lus peb tseem tab tom nyob rau saum laij peb muaj tawm khoom kiag tam sim. Ib, piv txwv li hais tias hmo no koj yuav los muag khoom na yom, ces xws li lub sij hawm thaum 2 moos 3 moos ntawd koj yuav tsum tau đăng ib npaig rau hauv koj lub Facebook hais tias txog lub sij hawm hmo no thaum 8 moos khoom khoom yom, kuv yuav los muag khoom. Yog li ntawd koj thiaj li muaj tawm khoom, thiab tsis tas li ntawd na yom, thaum lub sij hawm uas koj tab tom laij nyob rau koj zaj laij, koj yuav luv nqi rau koj tus qhua li cas los nyob ntawm koj, luv nqi niam pab them nqi xa ib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd qhov uas koj yuav muaj tawm khoom ntau thiab muaj tawm khoom zoo tshaj plaws yog thaum koj tseem tab tom nyob hauv lub laij. Ob, piv txwv li hais tias dhau koj zaj laij lawm yog leej twg txawm tuaj yuav los koj yeej tsis kam luv tus nqi ib yam nkaus li thiab. Vim thaum koj tseem tab tom nyob hauv koj lub laij koj tsuas yog muaj li 10 lub khoom los yog 15 lub khoom coj los mus muag tus nqi zoo zoo nkauj thiab pab them nqi xa rau lawv xwb. Yog leej twg nrawm ces leej twg tau, leej twg qeeb ces leej twg yuav tsis tau puas yog? Koj pom tau kuv zaj lus no nws haum koj thiab no, nco ntsoov đăng ký kênh, follow, tham tin kuv thiaj muaj dag zog ua dua ib txoj tshiab tshiab rau peb sawv daws kawm ib yam nkaus li thiab. Ob nqe lus, ua neej nyob pem toj siab thiab ua neej nyob hauv nroog sib txawv li cas? Ib, muaj ntau zaug ntau tus niam tsev nej nug rau niam laus tias niam laus ua cas peb nyob pem toj siab peb tsis muaj nyiaj peb twb ciaj tau, es ua cas nej nyob hauv nroog nej tsis muaj nyiaj nej ho tias nej ciaj tsis tau? Hnub no niam laus yuav los teb txog. Piv txwv li hais tias nyob rau hauv nroog, koj tso diam tso cua tso dej npawm gas nyob rau hauv tsev ib hnub tsis qhib qhov rooj los koj yeej tsum tau them nyiaj ib yam nkaus li thiab puas yog? Thiab tsis tas li ntawd qhov uas yooj yim tshaj plaws tej yam khoom noj khoom haus koj tsis xav noj lawm koj nqa mus pov tseg, pov tseg nram qab tsib taug xwb los koj tsum tau them nyiaj luag tej thiaj li kam nqa rau koj mus pov tseg thiab puas yog? Qhov no yog ib qho uas twb tseem nyuaj tshaj puas yog? Yog li ntawd thiaj tsum tau siv siv zog khwv, vim daim nyiaj kuj tsis yog tag nrho txhua tsav txhua yam, tab sis yog tsis muaj daim nyiaj lawm tiag ces yuav ciaj tsis tau tiag li. Ob, piv txwv li hais tias nyob rau pem toj siab txiav taws txiav tsau tom hav zoov no rauv xwb tsis poob nyiaj puas yog? Dej mus cug tom kwj ha los rhaub haus xwb tsis poob nyiaj ib yam nkaus li thiab. Yog li ntawd txhais tau tias nyob rau hauv nroog yog ib qho uas nyuaj tshaj plaws li. Niam laus, kuv xav ua lag luam nrog koj, tab sis koj puas muaj hoob kawm? Yog koj tsis muaj no kuv tsis ua, yog koj muaj no kuv thiaj kav nrog koj ua. Koj yog tus niam tsev uas nyiam nyiam mus noog luag tej xws li no los yog hais tias luag tej pheej noog koj tas li tas li, saib kom tag kuv txoj video no tej zaum yuav muaj qhov pab rau koj ib yam nkaus thiab. Niam laus muaj txog ob nqe lus nyob rau hauv qab no. Xws li nqe lus ib, xws li ntawm niam laus tus kheej yom, yuav kawm lub hoob twg los tsis tseem ceeb, tseem ceeb yog qhov yus kawm tau thiab pab rau yus tus kheej. Txawm hais tias rho nyiaj hauv hnab tsho mus kawm los yuav tsum tau rho xwb, tsuas yog hais tias nws kawm tag thiab pab rau yus tus kheej xwb yom, ho yus tsis tos ib lub hoob twg tuaj hais yus yus mam mus kawm. Nqe lus ob, yog hais tias koj pheej kawm lub hoob no nkaus nkaus xwb, es yog lub hoob no nws tag tswv yim thiab tag peev xwm nws qhia tsis tau rau koj lawm, ces koj kuj kawg tuag ib yam nkaus thiab, koj yuav mus tsis tau lwm lub hoob tom ntej, los yog yuav yog ib qho nyuaj tshaj plaws rau koj tus kheej. Qhov tseem ceeb tiag tiag, tsis tseem ceeb hais tias kawm lub hoob no los yog lub hoob tod, kawm tom tej av, kawm tom tej ntuj, kawm qhov twg los xij, tsuas yog yus nyiam xwb ces yus yeej muaj peev xwm mus kawm tau thiab los pab rau yus.